Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Къе чна студиядиз, чи элкъвей столдихъ райондин администрациядин ЖКХ ва благоустройство идарадин директордин везифаяр тамамарзавай Низмудинов Икрам Изудиновичаз ва Зейнуллаев Славик Алаудиновичаз теклифнава квез. Салам алейкум. Квез теклифунин себебни ам я хьи, эхиримжи вахтара и газдихъ галаз алакъалу ихьтин чӀуру крар арадал атай кӀвалахар, дуьшуьшар авазва. Гьабур тахьун патал гележегда, гьабурун дуьз кӀвалахун патал газдихъ галаз мукъаятвилелди, иесивилелди эгечӀун патал къе чна и суьгьбетни тухуда инал. Малум тирвал, газ гьихьтин шей ятӀа вирида чиз, тӀебиа газ къе хъуьтӀуьн вахтунда иллаки са кьве сятина хкудайтӀани инсанриз вучда чин тийиз амукьзава. ГьакӀ хьайила газдин роль чи уьмуьрда еке я, гьакӀ хьайила чна ибур веревирдни ийида. Сифте гаф куьди, Икрам Изудинович, санлай гьикӀ ава гьалар чи районда газдин? Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Чи районда садлай кьурла по всей республике Сергей Алимович Меликова тестикьарнава протокольное поручение, им ихьтин важный месэла я, протокольное поручениеди кутунва. Аквазва чаз республикада гьикӀ цӀаяр кьуна, кӀаникьарни хьанва, гзаф кӀвалерни кун авунва ва гьакӀ чи райондани авазва, хьанвай кӀаникьарни, кӀвалери цӀаяр кьур абур, кӀвалахарни хьанва. Исятда алай вахтунда газовый службадихъ галаз чаз алакъа авайди я, комиссия создаватьнавайди я, план-графикни ава чаз проведения этих рейдовых мероприятий. Алай вахтунда 300-лай виниз несертифицированный газовое оборудование чаз жагъанва, ну, актироватьнава чна. Гьабурухъ галаз чна кӀвалах тухузва ва гьакӀни за чна кӀвалах, гьа выявление несертифицированного оборудования, кӀвалах ещё гъиле амазма, тухун хъийизма. Гьалар хъсанзавач, чпи чпиз тухванва инсанри газар, шланграй тухванва, алай газовый абур, котёлар, гзаф абур я несертифицированныяр я, маса гьукуматри, иранский, китайскияр я, гьавиляй гьабур дуьз къвезвач, газарни ахъа жез, угардилай инсанарни ам жезва, пис жезва, рекьизва, гьавиляй гьа кӀвалах гзаф четинзава чаз. Яни хатасузвилин истемишунриз жаваб гузвач ма? Авач. Тадаракри я? Да, ам гузвач, инсанар, авай гаф лугьун, гъавурда акьад тийизвайбурни ава, гъавурда акьад тийизвайбурни ава, кӀвалериз фейила хьи, кӀвале рикӀинар ахъа тийиз, кӀвале аваз-аваз рикӀи ахъайзавач. Ну, авачир дуьшуьшарни кимиз туш заз чиз. Вучиз лагьайтӀа исятда кӀвалер гзаф хьуй, а инсанар авачир кӀвалерни гзаф хьанва. Инсанар авачир кӀвалерни гзаф хьанва, инсанар авачиз, патарал алаз сад лагьана хтана, гьич килигна тавун котёлди цӀай язва, гьанлайни ихьтин дуьшуьшар къвезва, абур, кӀвалахар, чӀуру кӀвалахар жезва гьанлайни. Гьавиляй тӀалабун я чи халкьдивай, чи газ ишлемишзавайбурувай, газ ишлемишзавайбурувай, вичин къайдада, дуьз къайдада ишлемишун, шланграй тухванвайбуруз, эверни газовый эксплуатационный службади чи, даже тежезвай инсанризни, ихьтин пулунин проблемаяр авай инсанризни, малоимущийризни чпи патай тухузвайди я гьабур гилегъиз, шлангар чпи патай, газ, амма турбайрай тухузвайди я, гьа кӀвалахар ийизвайди я абуру. Чухсагъул, Икрам стха. Гила, Славик, куьне санлай, лагьана кӀанзава, шумуд абонент, яни гьакӀ лугьузва ман, газ ишлемишзавай ксар гьикьван ава, куь кӀвалахда гьихьтин четинвилер ава, и кӀвалахар, инал лугьузвай чӀуру кӀвалахар арадал татун патал вуч серенжемар кьабулзава куь идаради? Чухсагъул, Агьмед стха. Салам алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Чна чи службада 12 агъзур абонентдиз исятда лицевой счётар ахъайнава. Гьабурукай къенин юкъуз яшамиш жезвайбур 9450 кас я чкадал. 40 хуьре газ ава. Ахпа обслуживающий персонал, ну, слесарар, 14 кас ава, кӀвалахизвайбур. Ну, къенин юкъуз чаз дополнительно инал Икрам стхади лагьай вопросар арадал къвез акурди, ругуд штат мад отдельно гьа ВДГО-дин, ВДГО лагьай вахтунда внутридомовой, кӀвалин къене авай газовый оборудованиедин хатасузвал хуьн патахъай ругуд слесарь мад штат гун хъувуна. Эхь, гьелбетда, вири Дагъустанда хьиз гьа чи райондани гьахьтин абур авайди я. Эхиримжи и йис башламишай кьве вацра къене Дагъустанда вад кас Махачкъалада кӀвал хъиткьина, гьа газдилай кьенва. Гуьгъуьнай хквен чун Дербентский райондал, ВикӀри хуьр лугьузвайди я, гьа гьана угардилай кьве кас кьенва. Ну, Дербентдин вичин къене шегьерда гьахьтин ситуацияр хьанва. Киреханов совхоздал, квез чизва, многоквартирный кьве кӀвалера цӀаяр акьуна кӀанва. Вот недавно хьанвай мисал я, Агъа Къазмайрал, Шихстал Къазмайрал, Сумгаитдай хтанвай свасни къари хтана йифиз, яна цӀай килиг тавуна, угарди бамишарна, чудом спасли. Кур хуьрел вот недавно хьанвай, бандиз фенвай, 16 йис хьанвай жегьил аял, гьа гьана пис хьана, угардин адалди аватна, еле-еле откачатнавайди я чи больницадин работникри. Авазва ситуацияр. Ну, и кӀвалахар тахьун патахъай ина чӀехи пай авазвайди я, тахсир чи халкьдин, агьалийрин, гьа газ ишлемишзавай инсанрин. Чпиз кӀандавал, хьайивал, ам ийизва, тухузва газар, линияр, шлангарай тухузва, фена слесарди муькуь чу физвай вахтар ава, и райондин комиссия авазвайди я, МЧС-дин, МВД-дин, прокуратурадин, ЖКХ-дин работникар галаз фейи вахтунда, икьван гагь чна ишлемишна, са затӀни тахьайтӀа гила вуч жеда кьван лугьуз гьахьтин суалар гузвай вахтар ава. Ну, гьуьрметлу юлдашар, жезвай кӀвалах икӀ жезва лагьана жезвай туш. Ам садлан ийизвайди я. Ксай инсан лагьайдиз кьейиди хьиз ксузвайди я, хабар жезвай туш. Газдин угарни гьахьтин шей я, ни къвезвай туш, муькуь жезвайди, ада бамишарзавайди просто. Бамишарзавайди. Лугьузвайди, са шумуд сеферда, примерно, чна гьар совещанидал чи слесарриз, муькуьдаз лугьузвайди я, фена предупредить ая, лагь халкьдиз, къекъвей гьахьтин кӀвалера килига, ая ахтар, система кхьихь, предписанияр кхьихь, кхьейтӀани, инихъ гилена хквезва слесарь, моментально гилигъ хъувуна кун хъийизва. Къулни чӀугвазва ахтунал, что за гилена лагьана. Ну, гилигъ хъувуна кун хъийизва мад. Ну, акӀ хьана кӀандач. Куьне куьн хатасузвал хуьн тур вахтунда газовый службада авай, ну, 15-20 кас слесарьдавай куьн хатасузвал хуьз жедай туш. Гьарда вичин иеси авун кӀанда. Закондал кьур вахтунда иесидиз оборудование къачур, примерно, пич къачур вахтунда, муькуьд къачур вахтунда вичи гилена гилигдай ихтияр авай туш. Атана специализированный организациядиз лагьана кӀанзавайди, за ихьтин кӀвалах авунва, къачунва, дегишар лагьана. Эгер кӀвалин къене гьахьтин абур аваз хьайитӀа, идалай вилик авуна проектар авайди, гьа проектар къене измененияр туна кӀанзавайди. Ина гьахьтин кӀвалахар авай. И кӀвалахар тахьун патахъайни основной исятда мартдин вацра 23 лагьай йисан гьукуматди чи специальный федеральный закон, икьван гагь правительство постановление авайди, 410, 549 постановление о безопасном пользовании газом в быту. Ну, исятда дополнительно алава яз мад кьабулнава 71-й, ама федеральный закон, и март вацра авунвайди я, с 1 сентября вири халкьди обязательно авуна кӀанзава договорар на техническое обслуживание. Договорар на техническое обслуживание гила халкь гъавурда, идалай вилик авазвайди виридаз. Виридаз чна гьа договор авачиз кӀвале газ тазвай туш, газдин лицевой счёт ахъайзавай туш. Ну, исятда авунва гьукуматди и кӀвалахар жез акъудна, са чи республика туш, вири Россияда. Исятда ийизвайбур бессрочныйяр лугьузва, ахпа отдельно формаярни дегиш хьана договоррин, хьайитӀани, исятда обязательно авуна кӀанзава. Эгер фена, примерно, гьа газовый службадин са чи ваъ, муькуь абонент службадин, или патай атана проверка, выявлять, адаз договор гьадав гвачиз хьайитӀа, ихтияр гузва газ агалдай. Вучиз лагьайтӀа гьа договор авачиз газ ишлемишдай ихтияр авач. Гьар са абонент вуч фена газовый идарадиз яни кутӀун газ? Гьар, чна исятда чи слесарар ава хуьрера. Гьа газовый идарадиз, примерно, инал Кьасумхуьруьнбур, ЦӀийи хуьруьнбур, Алид хуьруьнбур атайтӀани, ну, муькуьбурувайни жезвайди, гьинални заключать жезва. Гьар хуьре чна йикъар исятда назначить ийида, график ийида, слесарь ацукьда, примерно, районда гьада хуьруьн поселениедин ам жедани, школада гьа ацукьдани, клубда ацукьдани, чна лугьуда, гьинал чка жагъурна, и халкьар чпин паспортар гваз атана, маса жа герек туш. Паспорт, гьада паспорт данныяр вводить авун кӀанзава, атана гьанал заключать И расчётный счётдин номер тушни? Расчётный счёт номер герек жезва, и паспортдин данныяр герек жезва. Гьахьтин вопрос чна ийизва. Има авуна кӀан обязательно техническое обслуживание. Халкьди чпи эверна кӀанзава ада слесарьдиз, попроситьна кӀанзава, тӀалабна кӀанзава техобслуживание авун патахъай. Техобслуживание авур вахтунда, гьуьрметлу юлдашар, има слесарьдиз вуч ятӀани выявляться кӀваляй. Утечка авай чка, муькуь, примерно, кран алчударди жезвайди муькуьди. Техобслуживание вуч лагьай шей? Техобслуживание им язвайди я кӀвале авай оборудование, газ, исламис оборудование технический состояниеда хуьн, дуьз хуьн. Техобслуживание слесарь къвезвайди я, ида ийизвайди визуальный обход. Визуальный обход лагьай вахтунда, допустим, кран, куьчедилай къвезвай кран. Гьада обмыливаться. Яни гьада утечка затӀ авани килигзава. Кран алчударзава. Эгер крандиз смазка герекзаваз хьана хьайитӀа, ада смазка ийизва. Ахпа къвезва по газопроводу, утечкаяр, сваркаяр авунвай чкаяр, шовар авайди. Гьа шовар проверка ийизва. Хквезва кӀвале, счётчикдал хквезва. Счётчикдин утечка авани, авачни, счётчикдал пломбар аламани, счётчикди кӀвалах ийизвани, ийизвач, гьам проверка ийизва. И дальше кӀвалин кранар, муькуь адан газовый плитадин кранар килигзава. Эгер необходимость аваз хьана хьайитӀа, ада смазка ийизва. Авачиз хьана хьайитӀа, ада смазка ийизвач, ада вичин акт выполненных работ кхьена къачузва пул, язва чек, чек гузва. В дальнейшем, эгер ихьтин кӀвалер, гьа кӀвале гила обязательно цел йисан къене са вуч ятӀани хьана жезвай туш. Гьана крандин гатун вахтунда кран смазка усушать жезвайди я. Муькуь утечка жедайди я, югъвазвайди муькуьди я, хтана повторно гьадаз эверзава слесарьдиз, слесарь хтана гьа кӀвалах хъийизва и бесплатно. Йисан къене са сеферда гузва пул, оплата ийизва и кӀвалахриз. Ну, пулар лагьай вахтунда, пулар кьадарни икьван гьа вири районда авай тир са къимет. И 1 февралдилай им чна ийизвай кӀвалахар туш, има Республиканская служба тарифов авайди при Минэнергетики, ада Министерство энергетики Республики Дагестан. Гьана специальная служба ацукьнавайди я, гьабуру исятда авунва цӀийи тарифар. Кьасумхуьрел 1,05 коэффициент. Эгер Кьасумхуьрел манат яз хьана хьайитӀа къимет, допустим, Агъа ДаркӀушра коэффициент 1,4. И коэффициент язвайди я коэффициент удалённости лугьузва, яргъал расстояние. От центра, примерно, офис алай чкадилай удалённость 1,4, ДаркӀушрал ала, 1,4 Чуьхверхуьрел ала, КӀварчагъ ава, и амай хуьрера Кьасумхуьрел 1,05 ава. Адан вуч ятӀа гъавурда тур ман? 1,4 вуч ятӀа? Коэффициент, примерно, 1 манат Кьасумхуьрел, допустим, я гуз хьайитӀа, манатни 40 кепек гузва ДаркӀушрал. Ин гьахьтин амунва, гьа адан чун са кӀус кьван возмущение чи патан хьайиди я, ну, гьукуматди гьакӀ тӀалабзава, исятда кӀанарзава, гьавиляй чавай жезвай са затӀни авач, гьуьрметлу юлдашар, къиметарни гьахьтинбур я. Къиметарни хкаж хьана, чизва чаз, халкьдивай ихьтин четинзавайди, муькуьдизвайди, но къиметар югъ-къандавай хкаж жезва. Амма са патахъай гила чи арада хьайи ихтилат, им шегьердин къимет авунвайди, примерно, обход, примерно, вад кас, ирид кас, муьжуьд кас гузва слесарьдиз. Ну, хуьруьн къене ам четин я, муьжуьд кӀвализ юкъуз фин патахъай хуьрел цӀарар илитӀна кӀанзава, вири инсанар кӀвале жезвач, кӀвале авай жагъурна кӀанзава, муькуьдун кӀанзава, кьведра-пудра хъфизвай вахтар жезва, гьахьтин абур жезва. Куь пешекарар, бригада гила тешкилнавайди хьуй, авайбур вири хъсан гъавурда авайбур я? Гъавурда авай слесарарни ава, абурун чаз ила вилик кӀвалах хьуна экъечӀнавайбур хтун хьунва обратно. Исятда икьван гьа слесарриз на сдельной основе тир, авур кӀвалахдилай. Исятда конкретно тайин зарплата эцигна ам ийизва. И муькуьбур чна гьа гъавурда авай слесаррихъ гилигна гъавурда тазва. Гъавурда тазва, чна вичин обучать авуна, абур кьилди ракъазва, са вацра варз-зуран къене чна обучать ийизвайди, ракъазва слесарь, муькуь опытный слесарь галаз, гьадаз чирна вуч ийида, гьикӀ кхьида, гьикӀ смазка ийида, вири кӀвалахар чирна ам ийизва чна. Славик стха, садазни сир туш, исятда хейлин чи жегьилар ман хуьрера авай, патарал алайди я, кӀвале чӀехи инсанар ава, диде-бубаяр. Гьабуру кьван артух гъавурда авачиз хьун мумкин я. И атай пешекар, гьам пешекар яни, адаз маса фикирар атанвайди яни, гьикӀ чиз жеда? Ну, адал документ гун? Адал алазвайди вичин чи газпромовский формани и гвазва удостоверениени. Удостоверение гвазвайди я, удостоверение герек къведа, обязательно удостоверение. Гьа формадин вичин адахъ специально ам галазвайди, гьана туна удостоверение гвайди адав, жезвайди обязательно удостоверение гвачиз чна ракъурзавач. И гъвечӀи кьадар агакьзавани, вучиз башламишнани куьне кӀвалах? Ну, чна башламиш авунвайди, чна кӀвалах гьамиша ийизвай тир. Чавай и йисара и кӀвалах обхват жезвачир полностью. Жезвачир, 30%, 70, 40%, вини кьил 50%-ра охват. Вучиз лагьайтӀа чи гьа авай 15 слесарди чпин кӀвалахдилай къецяй, мин газопроводар авайди я, шкафар авазва, маса гьахьтин утечкаяр ава, счётчикар замена ийизвай чкаяр ава, агакьзавачир. Ну, килигда ман чун, килигда ман, гила цӀийиз башламишнавай ам я, компания башламишнава, килигда. Ну, куь тӀалабун я чи агьалийривай, и газ ишлемишзавай абонентривай, гьа кардив жавабдарлу гечӀун, жавабдарлу гечӀун, гъавурда кьун. Вучиз лагьайтӀа икӀ ава, ма физвай вахтунда яргъай гьа форма алайди слесарь куьне акур вахтунда вар агалзава, кӀвале авазва, Икрам стхадин лагьана, вар агалзава. Гьуьрметлу юлдашар, чун примерно къвезвай слесарар тӀалабиз къвезвай туш. Абур куь кӀвалах, куь хатасузвал хуьн патахъай къвезвайди, куь кӀвале ихьтин чӀуру кӀвалах тахьун патахъай. Уьмуьрда инсандивай хана рекьидалди кӀвал эцигна куьтягь жезвай туш. Ну, амма ихьтин хатасузвал хьайи вахтунда секундрихъни кӀан алахъзава. Абур сад-сад физвани или тахьайтӀа? Гьабур чна исятда групповой, ам ийида, группа, машин жеда гьабурухъ, гьабурухъ отдельный мастер жеда, мастер жеда, машин жеда. И гьар авур кӀвал операторрин штатни ганва, чна компьютерда база данныхдиз вводить авуна, фейи кӀвалди, фейи кӀвал чаз чирдайвал. Вуна къе коэффициентдин къайдални ама, юкьван гьисабдалди Кьасумхуьрел, ЦӀийи хуьре, гьикьван я са касди, абонентди ама? Ну, ам гила килигна, в зависимости от... Точкайрилай аслу я? Точкайрилай зависит я, бязибуруз примерно отопительный котёлар ава. Бязибуруз форсунка авай печер ава. Ну, гьабур къиметар разный. Гьадаз килигна, ну, 1200 манат кӀаниди акъатзава, ма, исятда къенин къиметралди 1200 манат. Где-то плюс-минус чуть-чуть инихъ-анихъ хьун мумкин я, 1200 манат жезва. Гьа пул нагъдид кӀанзавани, тахьайтӀа перечисление? Гъилиз гузва, гъилиз гана сразу, ва гьелелиг тахьайтӀа ам хьанвач, иллаки вилик авазвай тир, гузвай газдихъ галаз гузвай тир пул. Гьа техобслуживание цӀикьвед сразу пайна ам жезвай тир. Исятда наличный пул гана кӀанзава, гьабур чкадал чек яна, акт выполненных работни гузва, ам къул чӀугуна естин жезва, ада чи кассадиз сдавать авуртӀа и чекни гузва адаз. Икрам, квез алава хъийидай ихтилатар ава? Заз генани доводить ийиз кӀанзава чи Славик дяди лагьайвал инал, на самом деле, по всей республике проблема авазва, гьакӀни чи райондани, гьавиляй тӀалабун я чи адагай, агьалийривай, хуьруьнвийривай, ишлемишун газ къайдада вичи тир-тир гьалда. Жаваб гузвай, ма, ишлемишун тӀалабзавай. Хатасузвилелди. ГьакӀа, на самом деле, авазвайди чаз специалистар, гзаф случаяр ава, гьа и патарал алайбур хтана, гьа котёлриз абуруз килиг тавуна сразу цӀай яна, мекьиз акурди, мекьиз акур сразу печериз цӀаяр яна, гьадалай угардалай ам жезва, и кӀвалахар, дуьшуьшар арадал къвезва. Гьавиляй авазвайди чаз газовый служба гьахьтин кӀвалахриз внимание гузвай, обращениериз сразу кхьенмазди заявление къвезвайди, ахьтин яргъал вегьин ийизвайди туш, максимум пуд югъ я гила гьабуру чпи загруженностьни килигна. Гьавиляй тӀалабун я мукъаятвилелди ишлемишун газ кӀвалера. Чухсагъул. Славик стха, са суал гун хьи, инал куьне договорар кутун патахъай ихтилатна, гьанал атана авун кӀанзавайди. Куь кьве идарадин ийизвани, абонентский? Ва чи идарада кьилди ийизва исятда договор на техническое обслуживание. Абонентский службади ийизвай договор на поставку газа цӀийи абонентдиз. Кьве договор кутун, договор на поставку газа ам ийизва абонентский службади, чи договор на техническое обслуживание ийизвайди. Чухсагъул. Значит, чи агьалияр, къе чаз килигай тамашачияр, гъавурда кьуна и кӀвалахдин, санлай сад-садаз лугьана герек ван татанвайбур хьайитӀа, и кӀвалахдин патахъай дуьз эгечӀда жавабдарвилелди. Санлай квез чухсагъул. Сагърай.